Nini swngcharni qualification bai nwng kwthar, kaham, mol brumni langmano nwng nini baithani khlainai manya. Swngcharni qualification baino tongmungno mwthangjak phano chwng chini baithani khlainai mano hwnkhe Jisu Khristo nanglak khamu. Chini Subrai Jisu Khristo chwngno amoswk khe hamjakha, chwngno amoswk khe maya chakha. Hallelujah. Chwng je jeswk phano qualified wngthung, jeswk phano swngcharo giyan gwnang wngthung, a giyan bai, a qualification bai, a simung bai manya wngwi tongmano kwlaisa khe chini khlai rwkha. Hallelujah. Aboni bagwino kung chukjaknai, okay, khomota phunukjaknai, hai khe ba sio hwnwi sajaknai kunu phano kwrwi. Ao, swngcharni giyan bai, simung bai nwng rang ajikha, nwng position ajikha, tei kwbangma kahamrokni thani sok paikha, sok paiya abo haiya. Ba Jisu Khristo phaimani nini swngcharni je tabuk nwng jeno gwnang hwnwi tongo, hai khe ba nwng jeno twi kha brumwi tongo, rwktharwi tongo, aborokno nini thani kuplung khlai rwnani bagwi Jisu Khristo phaiya. Abo to already o swngcharo no available, rangchak available, rang available, jaga available. Okay, nini ani bagwi already abo swkango no Kaitor bless khlai paijak. Okay, aborokni bagwi Jisu Khristo phaiya. Tini Jisu Khristo phaina nangmani reason khe obono, nwng ang swngcharo gwnang kuk phano, position kaham kugo phano, jeno twi chwng, okay, uslojak, chaljak, abo wngkha Kaitor. Okay, je swnamnai chwngno swnamwi rwkha, bless khlaikha, a Kaitor chwng chalkha, halok kwrwi wngjak, a halokno manjui rwna bagwi Jisu Khristo phaio. Tam khlainai, jaga sompoti bebak tongbaio, but mol brumni langma mwthangjak wngmani, a safety, secure, okay, a kwmaya jat, komoi rwjak hwnmani, aroni chwng hakchaljak, kwrwi wngjak aro chwng. Abono rwna bagwi Jisu Khristo phai. Hallelujah. So aboni bagwino chwng tabuk srai srai khe abono sai mano. Jisu Khristono chwng swngcharo position kaham gwnang aboni bagwi ya. Jisu Khristono chwng tangwi nang hwnkha khe mol brumni langmani bagwi. A paya jat langmani bagwi. Chwng tangwi Jisu Khristono nang hwnkha khe a mol brumni bagwi chuknoha tongnani bagwi. Hallelujah. Tini kwbangma borok sanai. Sab saiman, sorgo boro, norgo boro hwnwi. Naidi, nini thani o mungsani answer kwrwi. Bahai khe answer kwrwi hinkhe nwng mungsa sai manya. Nwng bahai khe hama nai tong, hwnkhe sao nwng oxygen nao hwnwi. Oxygen bahai khe swnamjagwi tong. A swnamnaisa sabo. Sal, hor, hwnwi chwng je tini manwi tongmani. Sabo rw. Obviously Kaitor swnamnai tongo bono. Okay, hwnkhe tini swk jora sabo angno lama hwnwi gosi mankha ba? Jisu Khristo simi. Tini swk jora sabo kwthwini mesani kwthangwi bachakha ba? Only Jisu Khristo. So chwng je Jisuno khulumwi tongo kwthang Jisu. So kwthango tongnaini kwthangno rwi mannai. Twi thangjak tei mwkhang nukjak phai manya. Okay, a kwthang bai kunu lenden kwrwi. Borok bahai khe nono a kwthangno yaphar mannai ba? So jeni thani kwthang tong, bono kwthangno yaphar mannai. Ang bagwi Jisu Khristo sao, "I'm the bread of the life." Ang bagwi Jisu Khristo sao tamo hwnwi, "Ang se lama, kubui tei langma." Okay, tam gosia tongkha, ang tisai tlangnai. Even bo promise khai klangjak, ang nang bagwi tongthai ready khlaina thangwi tong. Norok naising di, ready wngwi tong di, ang phainai na phainai. Hallelujah. So, ang bagwi chwng tang aswk tini tongthogwi khusi. Okay, a reason, tongthokmung khusi, khusini reason tamo khe chwng mwthangjakmung sok paikha. Hallelujah. Praise the Lord. A lamao chwng sok paikha. A promise khlainai, a langma rwnai. Bo bai chwng kwrwng phaikha. Hallelujah. So kha srang di, tongthok di. O jora, okay, mungsa swk o swngcharni manwi khwnwi tei kung chukna jora ya. O jora Khristono chwng mankha. Khristo bai kwrwngwi chwng borok kwtal wngkha. A Khristoni jarwi chwng tini Kaitor nukhungni tei chwng a Khristono naisingwi tongo, bo phai tongo, chwngno na phainai. Aphuru chwng sogwinai, swngcharo to lekhajaknai jat bisi se, aswk bosor thangnai aswk. But chwng je Khristono naisingwi tongo, a Khristo bai chwng jephuru sogwinai, thangnai, aro wngkha mol brumni langma. Abo bwsakni langma ya, bwsak kwtal. Hallelujah. Hallelujah. Aro tam tongnai hinkhe samung tangnani, mwktwi, dukho, abo hairok tei kunu phan kwrwi. Aro Kaitorni mungno kuchuk khlaina simi se. Aro khusi simi se, aro tongthokmung simi se. Hallelujah. Abono rwna bagwino baithang Jisu Khristo chini nini ani thani phaio. Tabuk je borok obono poito khlai, biswas khlaio, bo khe bo baithangni khlainai mano. Baksa, "Dot, aptwi rokno ang biswas khaiya, ang bai ang pailiya." It's okay, a borokno yakarwi di. Tangkhlai khe bono jor jobordosti mungsa swk chwng yapharwi manya. Buji di hinwi bo chwng buji rwi manya. Koraino eba twino koraini gana twlangwi mano, eba koraino twisa gana twlangwi mano. Twi nwngna nwngya koraini duty abo, yakar di koraino. Ang to rwi rikha le twino. Okay, hai khe bo koraino twi gana twlangwi rikha. Bo no se nwngya hwnkhe bini se problem le. Same, kothoma kaham tabuk jotoni thani thangwi tongo. Okay, chwng sai mano good news about Jisu Khristo. Joto jaga pirjagwi tongo. Okay, tabuk je khwnanai, bokho poito khlai swlaijago, borok kwtal wngwi a kwplaio, jora poito khlaiya, gosina naiya. It's okay, tam khaina tong, yakar di. Nwng to poito khlaina ble, nwng kwplai khe appreciate di. Hallelujah, nwng poito khlaina ble, naising di Jisu Khristono. Okay, nwng a swlaijakmung sok paikha na ble, tong di a swlaijakmung. Nwng a kahamo sok paikha na ble, tong di a kahamo. Hallelujah. Praise the Lord. Tangwi hinmale nini sinimung nwng bacha di. Kebono phutangiri phungna bagwi ya. Nini lifestyle, nini sinimung, nini kaham, nini kwthar, nini kwplai nwng tong di. Okay, continuously phunugwi thang di. Okay, hallelujah. Abono chini duty. So hwnkhe tini aswk nwng sithung, Kaitor kaham. Amen.